Warnané mijil sira walunasa. Sang Hyang Durga Déwi Sumawan. Ameter kanang kara Déwi kang apa teja payu angkut lintang terang. Anu tisapang. Sapa mrika niriki Ratu Nangka? Ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Déwara. Ayu nunan ring parian negeri sapamijilan tuah. Wah, luar biasa. Ratu Hyang Betari. Inggih titiang Ratu. Lila rituah lalan dadi. Ayu. Inggih, inggih, durus, durus, Ratu, titiang sampun sayaga. Iya, bener, bener, bener. Iya, duh, Ratu. Sira nak titiang, sira nak titiang. Napi punika nglarang? Ampun, petanian. Napi mawinan Ratu Hyang Betari? Ayo, waspadai. Lawan ada, ayo, wonten kecangkan. Madaging, madaging sakadi tel pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Pejang, pejang. Kuyaki sampun. Yén ngeliak nak jelek, jadi jelek. Yén luwung ban malah. Ada jangan jelek. Yén belih ban lama, aku ada teluk. Ada sing malah. Belih jelek. Oh, yén belih ban nglarang sane mawasta aji ugi, dados sesengesian lo antaranyana sakadi Palungguh Cokor I Déwa. Yén ngeliak madatar, madatar. Oh. Daksa, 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 aksara, aksara. Keringkas menadi Panjawa. Oh, mangkin keringkas dados dosa keringkas tadi. Lelima keringkas menadi. Iya, keringkas dados tadi, Bang. Tetelu dadi, dadua, dadua dadi. Sik, Bang. Oh, marang anak. Are sampun keringkas tunggal, Palungguh Cokor I Déwa. Nika demen dadosan dados ongkara tunggal sapunika. Udah, liut, kepriak, ni kena, kena. Sing kena, kena. Ya, dia kena, apa dia? Betul, dari sini. Bapak, liut, kepriak, nih. Oh, Bapak. Apa sih, kula mau beli, bisa beli. Ya. ya? Dagang beli. Oh, yén nak dadi dagang banyak lain. Anggon nangkep kurenan. Ya, cara nangkep kurenan. Ada kurenan. Oh, napi? Oh, benar, yén kurenan tiang té kayak meringgap, yo. Ah, tadi ulian melajah. Oh, kaping kalih ulian melajah. Melajah, jani ngaé malih guru, malih ngelarang. Ané nomor kalih ka griya melajah. Kan perlu tiang jauh-jauh ka griya malih, tiang sing kali Cokor I Déwa, di petang. Mriko ketika saat tiang melajah. Ané nomor telu. Nomor telu. Cai jani bisa ngeliak, lah di mana kan bisa. Bisa panak ngeliak. Apa ngaranné? Apa ngaranné? Apa ngaranné? Nomor empat. Liak déwa, liak. Oh, liak déwa, liak. Nah, sing palinggih. Ratu Nyoman, Ratu Ketut, di macam kelod palinggih. Itu Nyoman. Tiang niki ampun polih tiang liak déwa. Ya, ampun, Mas. Tanda tunjukkan di depan ya, Mas. Saya déwa aji. Lain demi tepat di kuburan ngambil kayak gitu bisa. Tinggal kali kalau naik ke pura, tinggal naik itu. Oh, di sini kalau tiang ke pura makin emas tinggal. Tapi walau ini. Tinggi ratu. Wah, ngerasa penglihatan nih. Sebilang warsa, sebilang tiba. Hah? Nagih tumbal. Oh, sebilang warsa nagih tumbal. Nagih lima enam berapa? Kurang nagih. Alih déwa tumbal, ini kamu apa? Emang ini alih kerana Sang Sulinggih. Sang Sulinggih. Oh. Nika anggon tumbal. Kéto bakal anggon tumbal. Kénkén ban jak semua. Nek, nek. Nek yang di sang yang. Aduh, sing mantep kok mampu. Oh, akéh mangku milet boleh. Hah? Akéh kok mangku dikit. Milet ya boleh. Ada baju putih. Sekarang kénten niki pemersatu bangsa Indonesia. Titiang matur akidik, sejarah niki. Dugas dumun Pura Campuhan niki wénten reke anak matanem di sisin pasih. Wénten raris kayu anyut kajujuk-jujukan. Raris ngwangun jenjenanga canang kéto. Wéh, rauh raris umat Muslim. Umat Muslim niki nyumang raris ring pura niki. Suud kéto umat Nasrani nyumang driki ring pura niki. Wau lantas umat sadarma, umat Hindu. NKRI, tepuk tangan. Nika Maha Guru sané wénten malih mangkin tan surut-surut ngriasayang gumi Baliné mangdané prasida terlebih. Bang sing orang ngajak Bali, kenyanan jeg ngajak Balu, basa kita. Mangkin iraga harus rukun-rukun menjaga kebersihan. Karena kebersihan itu adalah pangkal daripada kesehatan. Napi malih mangkin masa ujan-ujan. Iraga harus membersih-bersih, kebersihan lingkungan. Sampun bading. Yén bading kan suud membersih-bersih lantas pikak lingkung. Engkene, Bu, nggih. Ampun nika bapak-bapak icén pun besik-besik, ingkang pripun jejeh kadén, boten kénten. Oh. Kebersihan lingkungan itu karena kebersihan adalah pangkal daripada kesehatan. Jani yan ada lulu, lulu plastik, aniang pedul plastik. Bisa menjadi uang, tetep didaur ulang. Lulu don-donan, bunuang dadi rabuk. Makejang kayang legu maguna. Apa gunan leguné? Uning, Bu? Uning? Bapak niki uning? Gunan legu nika nggih, iraga rena bersih-bersih. Cang jani dini nongos upah ci kotor gitu ya. Jadi iraga mabersih-bersih. Tuh gunan legu. Ada belék ané kosong-kosong. Cutetné né bolong-bolong, yan suba suud mangot. Ingat pun jolas. Ngejak-ngejak kok. Kalau ngejak-ngejak, pangelah ya jadi gaé bersih. Unang, uning, unang gitu kan. Ayo, mulai. Sendiri mulai, cak. Wéh, menang tuak. Asal memeces saja sekarang gamelannya. Mesti terus kecek. Yang paling santap, tepuk tangan buat sekarang gamelan. 100 untuk penontonnya. Artinya penonton niki melestarikan seni budaya Bali. Ajak lu nyén melestarikan seni, Pak, ajak Ibu nggih. Wénten penabuh, wénten penari, yan ten wénten penonton. Kan ada gunané penari. Kita mesti penari atau gegamelan ada penonton ngaba lunak, menang mudah, ngelén-ngelén sing mesti ada gunan. Harus kerja sama. Ini pun galah. Dia mau bading. Dia mau bading. Siwa artinipun galang, ratri, nu, ratri peteng. Tondén mesti pesu. Pesu tut. Pas sing beli ngorta nu. Ya tutup beli ngorta ka lemah nyén ci sing matu. Nyén ceker Ceker diwang. Saja. Neng, neng, ceker-ceker diwang, nyén gending-gending, wangen. Cek peragat merabang nak magending. Wéh, Bajaya. Otak, otak. Ageng jelema. Kula bisa biasa, Dut. Kénkén beli klipang-klipang aja kamu gending. Ah. Men ci kema lakon ci, beli sing kema nyamping artiné banyak luung gending tinggal ci banyak luung. Sing betomplok. Ya, pasti tomplok. Bodoh. Nyak ngelah panak mara dadua. Susuné nyakit. Bagian rengkiang. Tuh, suba lantas ya persis karo ibu udah cantik-cantik nih, tau. Oh, dong ngayin. Yo, ngayin céléng. Kaki lu wong céléng. Wong céléng. Makejang ada nak ngayin. Kejang ada nak ngayin. Sing beli ke kita manyus, panyus né beli. Jak panyus aja kuliah, ya, jak suud. Suud yang amah céléng, jak ulas. Tidak berpikir apa-apa, tenang. Apa alih di hidup penilaian dan ketenangan, céléng tenang. Kayak kotor, ada nak nyaut kata. Au. Wih, tenang, ini ben Déwa Ratu jak mesemprot. Bengong saja tangkin keluwehan céléng. Oh. Saking wala rwa bhinéda ada di gumi né, beli jelé té kelawan melahan, nama ukud di ukud di ukud cang, taler kéné ukud Ida dané. Man. Jelék kéné beli siap. Jelék. Yén cang, nida mayang beli cara siap, tau. Eh, mau jelék siap tawang ki? Tawang ki jelék siap? Kéngkén jelék siap. Ai, iya. Ada nak mendenengan apa je luar kékéh, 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 kékéh. Perlu sing makékéh biar senjaté dia ngékéh tu sing ada gunané. Lah, lah mendenengan timpal rusak bana. Rupa kéto yang amah lantas saling cotot, saling cotot, saling cotot. Oh, keramane siap. Apa perbedaan lindung jumah ajak lindung di carik? Apa perbedaan lindung jumah ajak lindung di carik gitu? Ada sing perbedaan itu. Sing. Yang lindung jumah mesti ya tetap lindung. Ya lindung di carik ya mesti tetap lindung. Yé. Beli sing nawang. Mana apa cara dia? Coba ka beli matakon kén jero nak kenyir-kenyir, mara nyapang lindung, kan mau kenyir-kenyir. Tapi jero, uning jero. Kan uning, sing nawang. Masa jero sing nawang? Beli sing nawang, sing nawang. Sing nawang. Perbedaan lindung di carik ajak lindung jumah. Matén lindung di carik teteh. Men lindung jumah? Hidup té kekeh. Oh, yan lindung jumah, hidup té kekeh. Yan lindung di carik, maté né kekeh. Maté né kekeh. Apa gue ni semprot? Ya, kita apa ada itu? Percaya kekeh. Nah, beli jadi. Nah. Dejir. Sing nawang ujan cai, dejir, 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 dejir. Desak ke bonele di tengah. Nah, Kang Wang, bedik-bedik ngayah. Yang penting maan ngayah. Nah, nyén koné nenek yang gelur ke dalam bang sing tawang ada Gusti Patih sedang makolam. Sedang makolam Gusti Patih. Nyén aja makolam, nyén aja makolam, nyén aja makolam. Kira niki. Sing sajan kena macening ati menyegrat aja. Yang coba kena sih sing biar matakon. Telepon, telepon. Lah, telepon. Ah, lah. Nah, beli nak telepon, Bu. Nak telepon dah sing mesti pulsa. Riri, rura, riri, rura, riri, rura, riri, rura, ruri, rura, riri, rura, ruri, rura, riri, rura, ruri, rura, ring. Telepon apa dah? Miss call. Oh, miss call. Beli, beli penyelak miss call, kecelak. Nah, lautan, ah. Halo? Halo? Siapa di sana? Di sana siapa? Aku di sini, aku di sini, dong. Aku di sana. Ah, tidak, itu salah itu. Aku di sini loh. Jak sajan-sajan di punda sing kena mangian menyerah, bro. Ujan-ujanan gelah nih di belakang nih. Berani. Wis sing kena, jak ngawak-ngawak, jak cara nak calo, cocok. Kang Wang ujan bedik sing kengken nak ngayah. Itu dane para penonton pang ujan. Berarti tawang. Ya gawak-gawak cuma pada keblok lo bunga Cina nya. Jangan pakai keblok. Yen cang keblok kan, Ci. Jak nges sing cang rahasia kengken. Seluh lah bunga Ci. Ye, seluh pesang kan rahasia. Lap-lap cak bunga Ci. Ye, lap-lap bangun lengis. Adab cang rasane lengis nyanan. Ya gawak nyen cici aja, Jero. Jero niki. Oh, pentingnya. Takon, yen takon, takon tuh, yen tuh. Beli kan takonan. Nah. Jero niki, Jero. Gelas suba kriyana patih tabeng wijang di tulang mangap di dikir aja pada cai. Sesungguhan beli, sesungguhan icang. Tabeng wijang di tulang mangap di dikir aja. Oh. Ane patih mati. Pengabih linggih Ida Dewa Agung ane ada di jagat Kediri Raja. Bakti munia ganti. Li, manut sekali penyegan dari Gusti Patih. Jadi asal ada di tengah ngalas, mau urus aja keluwehan itu. Gitu kan, apa masih sepan munyi gitu, Bli? Ada nak ngidang to yang carané malu dija, jani dija, kadang ada kedis celepuk, ada. Ya, di asrama ya saling mejoh, temuan. Oh. Ayo. Siaga, siaga, cai kaya bedah. Sampun Kawibawan. Jag mara jani galang. Aja, jag magelangan. Mara jani medal jag ilang ujan. Mara jani nang ya. Mara jani nang. Untuk dini kan. Oh. Ya, dini kalah panas. Cedane, cedane pada. Ah, inggih. Yan iramayan titiang Palungguh Cokor I Gusti. Yan ring Panawa Palungguh Cokor I Déwa. Ya, ya, Gusti. Kayun Palungguh Cokor I Gusti, ring jero Raden Rama di langit dewa. Di tengah segara. Benar, bijak bangkit aja. Jani gelem, nyep mati. Jani mati, nyep gelem. Ya, kéto nyet becek di siang gati dengan jone cokri. Mangkin sapunapi kayun Palungguh Cokor I Gusti? Demisi makéné-makéné tadi. Ayo, ayo. Jalan-jalan kéngkén suka benar kelasnya baru dapat aja nih, Paman. Nawa kijang Gusti, wénten medal Palungguh Cokor I Gusti sembah segini. Manut sakadi paindikané Gusti Patih Beli, uduh Paman. Paman parekan gelah ané sayangan gelah pamekas punta kalawan yuda. Raja, raja, sampun api, sampun api. Gusti Agung wénten pikayun durus mawacana, ker mawacana. Bawa nira jani. Oh, inggih, misadia titiang nyantos. Ngiring, ngiring titiang mawacanan Palungguh Gusti. Raris, raris. Apa kuwi ngrasa titiang nyantos? Saja, saja, Gus. Tamat pada jalan jani, jua medadam. Turut titiang Madaging sakali pernikahan Palungguh Cokor I Gusti, sangkaning ngiring titiang, geras titiang jagat, ngiring kayangan dalem. Paman. Ya. Dirasa jerang-jerang kulon kalang belah, nah, apa dah, Paman? Api, api, ngiring tatasan sané mangkin, ngiring tatas. Tapi ya sané mawinan. Ya, ada lenan ken panjang-panjang kelang, kok bin ini ada jadi. Ané mati ni, Paman, jalan-jalan tatasan malu. Ayo, kayak jemasan ngiring gelah ke dalam, ke kayangan dalem, Paman. Ngiring. Sakit nira menyingkat. Macam jalan sikit. isin dalam patung di sangkah ini, Paman. Jangan ada togok, dah, patung. Ané ngajana patung di sangkah, tawang ci. Ya, ada keluarga Dewi Saraswati. Nah, ambil tulang, watang, daging patung, Gusti. Baik. Paman. Ya. Nang tegaran pantasan, pantasan, Paman. Bang cai ngelah. Pelih mawacana ni, Paman. Oh, ngantuk pasti batis ni. Oh. Ngantuk batis ni. Dan malu nak ditakon malu. Hah? Kéngkén asané to nyem. Hah? Nyem. Aing? Kéngkén. Nyem mumuk. Oh, dah. Nyem mumuk. Yang sajan-sajan. Luung patok ayo, cici ada dua pasang-pasang. Sing dadi porno yan beli ngorang nyem, ci sing dadi nyem ngisén mumuk. Ni mancing-mancing ini kena, Cang. Gitu ya bisa ni. Sing nyem mumuk ya tadi sing dadi ngorang gitu, dia pidot di pura ni. Kenapa ada aneh? Hah? Apa ada aneh? Kembung. Apa ya pinah ni? Hah? Oh, len kembung. Lah, kenapa, Sang? Inggih. Cai parekan gelah sing bisa ci natasang. Inggih. Sore ajak ci dini. Inggih, inggih. Inayang kori Gusti, natas sapunapi kawéntenané. Yan suba bener begelah kejuang lah, jadi yan jelema ni kejuang lah langsung jadi. Wih. Ai, makerejit ya. Nyantah, nyantah, ya. Nyantah. Kan jelema to niki ané delodeng cara kakio, ané lajan cara penyu. Ci, cara apa, Ci? Cengkelan jasmara. Ya, sado cumi deh, sakit kolong cang gelur-gelur lagi. Sing kéngkén udah dana bebalih. Nih, sing, nih, nih, mi, nih. Mi cini. Oh, nek cini. Ija pian, Gus? Apa main, Gus? Adi suba dua saja ngisi mik, ini kan unduk luang macam ngajin-ngajin ke saya. Tidak anak saya nengge. Ih, cemburu galon setengah tuh, ih. Jelas, sing lagi di nyonyo berpasangan jelas ada, ya. Dan galon, dan iki. Ah, drum.